Chers élèves, heureuse de vous retrouver. Notre leçon d'aujourd'hui est l'imparfait des verbes. Premier, deuxième et troisième groupe. Comme on a pris l'habitude, chers élèves, on commence toujours par les exemples des verbes du premier groupe. On a la première phrase. Les enfants portaient du pull en été. Ici, on parle du verbe porter. C'est un verbe de premier groupe. Comme vous voyez ici, on a les enfants portaient des pulls en été. Ils ont l'habitude, يعني عندهم العادة أنهم في كل صيف كيلبسوا des pulls. Alors هنا عندي action qui se répète dans le passé. حدث اللي كيتعاود وكيتكرر في ال passé. Nous visitions le musée à chaque fois. يعني في كل مرة فيما كنزورو مثلا مدينة الدار البيضاء كنزورو المتحف. Ici, on a le verbe visiter. Je parlais au docteur fréquemment. Fréquemment يعني تكرارا ومرارا وتكرارا. هنا عندي toujours الحدث اللي هو كيتعاود في le passé. Alors on a utilisé l'imparfait. Ici, on a le verbe parler. Ce sont des verbes, comme vous remarquez, chers élèves, ce sont des verbes de premier groupe. Taha jouait avec sa sœur chaque soir. عندي toujours l'action qui se répète dans le passé. الحدث اللي كيتعاود دائما في ال passé. عندي هنا le verbe jouer aussi est un verbe de premier groupe. Vous pliez la feuille comme d'habitude. يعني عندكم العادة على أنكم كتنيو مثلا la feuille. Ici, on a le verbe plier. Rappelez-vous, chers élèves, que l'imparfait des verbes de premier groupe كيهضر لنا على واحد الحدث اللي كيتعاود في ال passé اولا ملي كنبغي الحكي، ملي كنبغي نحكي اولا نسرد واحد القصه. ندوزو دابا la terminaison, chers élèves. Comme vous voyez, avec je, on supprime ER et on met AIS. Tu aussi, on met AIS. Il, comme Taha, on met AIT. Pour nous, on met IONS. Pour vous, on met IEZ. هنا علاش عندنا double I? حيت déjà le verbe في l'infinitif se termine par IER. الا حيدنا ER وغادي نخليو I وغنديرو I اخرى ديال l'imparfait، غتولي عندي double I E Z. Ils avec S, on met AIENT. Ce qu'on conclut, chers élèves, que l'imparfait de l'indicatif indique une action qui a duré ou qui s'est répétée dans le passé. هادشي اللي قلنا على ان l'imparfait هو من سميتو يعني غير تام، temps qui n'est pas parfait, qui indique يعني كيأشر لي على واحد الحدث اللي هو داز في ال passé او لا كيتعاود و toujours في ال passé. C'est un temps de récit، هو واحد الزمان اللي كيساعدنا في الحكي. خدينا le verbe chanter comme un exemple. Je vais voir la terminaison et le radical. Je chantais, on a supprimé ER et on a changé par AIS. Tu chantais, AIS. Il, elle, on chantait, AIT. Nous chantions, IONS. Vous chantiez, IEZ. Ils, elles de pluriel chantaient, AIENT. La terminaison qu'on vient de dire maintenant, chers élèves, est valable pour tous les verbes du premier groupe. كاع الافعال ديال le premier groupe كتطبق عليهم هاد la terminaison ديال le verbe chanter qu'on a fait maintenant. Passez maintenant, chers élèves, à l'imparfait maintenant des verbes du deuxième groupe. Les exemples qu'on a donnés: je finissais mes devoirs avant de dormir. هنا خدينا le verbe finir. Les filles choisissaient des robes rouges. Ici, le verbe choisir. Toi et Ali obéissiez vos parents. عندنا le verbe obéir. Nous agissions vite. Le verbe agir. Tu réunissais tes amis. Le verbe réunir. كيف كتلاحظوا, chers élèves, هاد les verbes finir, choisir, obéir, agir et réunir, ce sont des verbes de deuxième groupe. كيف كتلاحظوا في la terminaison du verbe finir, on a supprimé IR et on a mis I, 2S, AIS. I, 2S ici, A, I, E, N, T. I, 2S, I, E, Z. I, 2S, I, O, N, S. I, 2S, A, I, S. Que remarquez-vous, chers élèves? Que la terminaison ديال premier groupe, l'imparfait, راه ما كتشونجاش، كتبقى بحال بحال، غير كنزيدو عليها I 2 S. À l'imparfait, les verbes de deuxième groupe se conjuguent de la même façon que finir. حيت finir, c'est un verbe de deuxième groupe. Alors je finissais, كنحيدو ir et je le remplace par i 2 s a i s. Tu finissais, i 2 s a i s. Il finissait, i 2 s a i t. Nous finissions, toujours كندير i 2 s وكنمي la terminaison de l'imparfait i o n s. I, vous finissiez, i 2 s i e z. Elles de pluriel finissaient, i 2 s a i e n t. اش خاصني ندير, chers élèves? خاصني نحفظ la terminaison مزيان ونابليكيها على les verbes ديال deuxième groupe. Passez maintenant, chers élèves, à l'imparfait des verbes maintenant de troisième groupe. وكيف كتعرفوا, chers élèves, les verbes de troisième groupe sont des verbes irréguliers. دائما كيخلقوا ليا مشاكل، يعني خاصني كل verbe نعرفوا كيفاش كيتصرف. Aujourd'hui, je vais vous donner des astuces، واحد الطرق والحيل باش كيفاش نكونجوغي les verbes de troisième groupe في l'imparfait. Les exemples qu'on a. Je venais vite de l'hôpital. Le verbe venir. Nous voulions boire. Le verbe vouloir. Tu étais là. Le verbe être. Vous écriviez la leçon. Le verbe écrire. Les élèves pouvaient jouer. C'est le verbe pouvoir. Ici, comme vous voyez, chers élèves, pour le verbe venir ou voulions, était, ou écrivait, pouvait, comment on a pris le radical? حيت la terminaison راه بحالها بحال premier groupe و deuxième groupe، يعني a i s, a i s, a i t, i o n s, i e z و a i e n t. ولكن كيفاش خاصني نجبد le radical، يعني الجزء الاول اللي كاين في الكلمه؟ ساهله, chers élèves. كناخذ le verbe اللي عندي، كنصرفو في ال présent avec nous. Par exemple, le verbe venir، اش نقولو؟ Je viens, tu viens, il vient, nous venons. اذا كتولي عندي v e n o n s. كنسوبريمي o n s وكناخذ داك le radical كنخدم به. حنا غنشوفوها دابا في la règle. Ce qu'on doit conclure, chers élèves, que les verbes de troisième groupe ont les mêmes terminaisons que les verbes de premier ou deuxième groupe, يعني AIS, AIS, AIT, ONS, IEZ, AIENT. ولكن كيف قلت لكم، كيفاش غادي نجيب le radical ديالو؟ لان les verbes de troisième groupe كل واحد وكيفاش كيتصرف. خدينا مثلا le verbe écrire، صرفتو في nous écrivons، يعني في ال présent. اش خديت؟ خديت le radical. هاد البلاصه اللي بالخضر كتسمى ال radical، يعني la partie اللي ما كتكرر، اللي ما كتشونجاش في le mot. وخديت على la terminaison ديال l'imparfait: j'écrivais, tu écrivais, il écrivait, nous écrivions, vous écriviez, ils écrivaient. Le verbe pouvoir, on dit je peux, tu peux, il peut, nous pouvons, toujours في ال présent. اش درنا؟ خدينا p o u v، ها هي، وزدنا عليها la terminaison de l'imparfait. Le verbe boire, on dit je bois, tu bois, il boit, nous buvons. صرفنا يعني في ال présent، خدينا le radical, la partie qui ne change pas, et on a mis AIT. Pour le verbe boire, chers élèves, on a mis le verbe au présent avec nous. On a dit nous buvons au présent et on a pris ils buvaient. Ils buvaient. On a pris B, U, V et on a mis la terminaison de l'imparfait. Voilà, chers élèves, je viens de terminer ma séance d'aujourd'hui concernant l'imparfait des verbes de premier, deuxième et troisième groupe. J'espère que vous avez bien compris. Toujours, خاصني نحفظ les règles de chaque groupe باش maîtriser bien les terminaisons et comme ça je ne confonds pas، يعني ما نخلطش ما بين الأزمنة. Merci.